Hnub no nyob tsev xwb los mus twm tus neeg zoo nkauj? Khau khiab, koj yuav mus txog li rub kuv teg. Koj ntag, kuv twb tias kom txhob tawb kuv sib zog no. Tej los av tas li. Koj tawb kuv nthav dhau. Khau khiab, kuv hais tsis koj. Tsis no mus twg, hais tsis ces hais los mas. Khau khiab, kuv pom yus txiv nyob puag saud ntxim qab dhau, koj mus ntes no ntshe kuv txob. Kuv txiv mam mi puag saud. Tab sis koj noj ces kuv mam mus de xwb. Noj de. Tsis yog. Lub no los? Lub twg a? Lub koj na. Lub no? Tsis yog na. Lub no? Tsis yog na. Ub, ruam npaum li koj ces nqis los kuv mam li qhia koj. Mus twg, koj hais lub twg no ntau ntawd na? Kuv hais lub saud na. Lub ntawd? Tsis yog na. Ub, ruam los ces twb mam mus qhia kiag koj tsev. Ub, yog ntawd koj qhia kiag xwb na. Ntsia zoo na. Lub no na. Ub, puas tas kuv twb xav tias yog lub koj no. Ntawd kuv mam tuaj de. Ub, lub no tas kuv twb hais tias ntshe yog lub no no. Tau los mus twg. Nyob tsev no laj nyob li ces mus nplaj mus ib yam nkaus. Nyob rau peb lub zos no kuv twb yog tus ntse tshaj plaws tiam sis ua cas kuv lub qhov muag zoo li no ntshe tsis muaj neeg yuav. Koj tus tham nkauj, tus tham lawv tej tus hluas nkauj zoo nkauj es yuav ua poj niam no. Ub, hluas nkauj me tham lawv coob tus kawg tiag tiam sis tsis muaj ib tug yuav nyiam yuav yuav na yog. Es koj pom muaj nyob qhov twg li mas? Ub, kuv ces twb tsis tawm li kuv ua cas pom na. Yog li ntawd kwv pais yos seb puas muaj xwb las. Li ntawd mas. Ua, pog lem sab tuaj teb na. Ntawd luag pog lem no. Pog lem, ub, nce qab daws pawg ces npawg, yog tsis tau muaj nkauj zoo ces khaws ib tug no, mus tsis pub loj loj. Ub, npawg, kuv tham ib hluas nkauj coob os, cov hluas nkauj tshaj no tseem muaj thiab os. Lawv hais tias yuav cov no ces ob hnub yug tau me nyuam lem lem ntawd thiab no las yog. Kuv khaws ntag. Ub, tiag ho. Yog koj tsis nyiam no ces pais, pais wb mus nrhiav cov uas zoo nkauj thiab puas muaj tso. Koj ua ntej, kuv muab plab plob tso, pob sab tso. Ub, npawg, tsis yog kuv hais li ntawd. Koj dag kuv mus tsev koj mus tham pog lem os. Ub, pog lem na, kuv tsis nyiam kuv tsis tham li os. Dag koj xwb mas. Yog koj pais plob sab no ces kuv ua ntej nram tsev lawm, ib pliag kuv mam rov qab los. Ua li ntawd mas, plob sab rau kuv los. Ub, npawg no cas zoo kuv dag ntawd xwb cas tiam sis pais lawm thiab. Tshuav pog lem xwb, kuv muab pog lem tuav ntsuag kiag xwb na, cas niag npawg no tsis xuas kab lawm dag xwb ntxiv pais lawm. Muab pog lem tuav ntsuag kiag xwb. Cas yuav nyob qhov muag zoo zoo no ntshe yuav tsis tau txwv tas tiam no. Ub, Lem, koj tuaj teb no los? Tuaj teb no mas. Koj mus tsis los koj tau. Tuaj mus tham hluas nkauj na, tiam sis tsis muaj hluas nkauj, los nrog koj tham thiab los nrog koj nyob no thiab yog? Daim teb no yog leej twg daim na? Teb no kuv niam kuv txiv daim xwb. Koj niam koj txiv daim los? No, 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 no. Cas os? Koj. Ub, tsaus muag. Cas ho tsaus muag? Daim nplooj poob ntawm koj qhov koj, koj pheej tsis tshem li, kuv tshem na has cas kuv cia li tsaus muag na. Ub, Lem, puas tab kuv tshem daim nplooj ntawm koj, kuv siab pom dab tsi tas kuv cia li muaj siab thiab kuv nyiam koj thiab. Ub, dag. Tiag. Koj nce puab loj kawg thiab zoo koj ntxim hlub kawg thiab ub teg kawg yog le os. Ub, tsis kam, ib pliag koj dag koj tsis yuav kuv. Tiag mas, yeej yuav xwb mas. Kuv qhov muag lem tau no koj nyiam yuav na. Lem li koj los kuv yeej yuav li na, na. Ub, tsis kam. Rau siab mas. Kam kiag los mas los. Tsis kam na. Kuv ua tag kuv mam yuav na. Koj lam dag xwb. Tiag na. Rau siab na. Ua no twb mus tham koj yuav mus nuv ntses tsis yuav paj kuv na. Ua nuv ntses puas mag mas txhob caum kev mas. Tsis kam. Nrog koj mus nuv ntses. Koj mus nuv ntses. Txhob caum kev mas, tsis caum kev dhau. Hnub no koj zoo zoo nraug yom. Kuv zoo nraug koj dab tuag yom. Cov neeg tsis caum kev li koj mas dab tuag kawg. Koj zoo zoo nraug yog nkaus nraug zaj thiab nraug qaum ntuj yom. Nyob twj ywm ntses thiaj tom npev na has. Cas pheej qw luaj li ne. Koj yog tuaj hnub no ntses tsis tom npev li, cov kuv qw yeej tsis tom. Koj pheej tsis caum kev thiab koj pheej qw qw ces ntses thiaj tsis tom npev li ntag. Tshav kub dhau mus tsev os, txhob nuv ntses os. Txhob qw ntses thiaj tom na. Mus tsev tshav kub dhau. Koj saib no, thaiv muaj paj hauv muab khaws paj kuv na. Caum kev yuav meem txom tag npaum ntawd ne. Khaws paj rau kuv. Caum kev tag npaum, yuav yuav paj yuav kuj mus khaws yus seb, caum kev tag npaum ntses tsis tom npev li. Tos kuv mas. Koj tsis tos kuv na. Kuv twb tias koj txhob qw ne, txawm koj pheej qw qw, ntses thiaj tsis tom npev ntag, niag tsov tom yug dev xyoo. Tsis paub hais tias wb twb tuaj ib tag kis no es, chim no twb tav su no na, twb tsis laib txog ib tug ntses tshaib plab dhau lawm ces wb mus tsev.